Ohin loron Timor-Leste hasoru krize ekonomia no la iha kampu servisu ba joven sira. Ho situasaun sira-ne'e, timoroan sira presiza halakon ódiu, baku malu, hamutuk hodi hadi'a nasaun ne'e ba oin. Kestaun ne'e hato'o husi deputadu Adriano do Nascimento ba STL iha Parlamentu Nasionál Kinta ne'e hateten, ho situasaun ne'ebé ohin loron Timor-Leste hasoru ho krize mundiál, sasán folin sa'e maka'as iha merkadu, tanba ne'e, husu joven sira presiza hamutuk atu dezenvolve rai ne'e la'o ba oin. Nasaun ida, situasaun ida agora, situasaun krize ekonómika, situasaun ita-nia nasaun de fatin servisu la iha, ha'u hanoin ita presiza hamutuk. Krize mundiál ida agora daudaun ne'e presiza ita hamutuk hodi dezenvolve ita-nia rai tanba susar tebes atu halo atividade ekonómika, maibé buat sasán folin karun, entaun ne'e timoroan tenke hamutuk. Maske nune'e iha problema ki'ikoan sira ne'ebé ke mosu. Ha'u hanoin ha'u mós husu ba média labele dramatiza halo boot liu. Deputadu mós husu ba média sira, karik iha problema ruma labele dramatiza hodi halo boot problema. Tanba iha sosiedade sempre iha problema, maibé sempre iha dalan atu rezolve. Labele dada problema sai boot, nune'e hafo'er Timor nia naran. Nune'e mós deputada Lídia Martins, husi bankada Fretilin, husu timoroan sira hamutuk hodi lolo liman ba malu, hodi lori rai no nasaun ne'e la'o ba oin. Ita ne'e mesak uma laran maun-alin ida. Iha diverjénsia polítika normál, iha be partidu ke, iha organizasoens artes marsiais ketak-ketak ne'e normál. Maibé labele lori fali buat sira-ne'e hanesan dezafiu ida para ita atu koko forsa. Ita koko forsa ne'e mak ita konsege hetan mutum an. Agora ne'e ita hotu-hotu tenke tulun malu, lolo liman ba malu, servisu hamutuk para dezenvolve ita-nia rai. Emerenciana Pinto, STL News.